Inuushow. Ja. Tassa Inuushow aallartippoq. Ullumikkut Claus Jeremiassen pulaartoraara. Clausu 20-nik ukioqarpoq. Arsartartuullunilu. Aamma eqqagassanik katersisoq Facebookimi ingerlaarnikuuvoq. Taavalu kinguaassiuutitigut nappaasinik pinaveersaartitsinermi aamma videomi peqataanikuulluni. Kakkaak. Ilisaritinnerisa sivisoq. Ingasak, torrak. Nå, Claus, tikilluarit. Qujan. Ulluinnarni sulerisuuit? Ilinniartuuvunga timersortarlungalu. Taakku annerpaamik ulluinnarni ingerlatarivakka. Okay, sumi ilinniartuugavit? GUX idrætlinje. Ja. Massakkut ukiut pingasut ingerlappara. Kakkaak. Ukiut qassit atuartussaavit? Ukiut sisamat taanna ingerlanneqartarpoq. Imaat timersorneq ilanngunnikuugami. Taava uku nalinginnaasut ukiut pingasuupput. Taava una timersorneq GUX idrætlinje. Ukiut sisamat ingerlanneqartarluni. Okay. Taava tassa imaappoq massakkut 3.G-erputit. Aap. Taava 22 tungaanut 3.G-ertussaassatit. Aap. Taava 23 naammassillutit. Aap. All right. Tassa taamatut. Nå. Taava sooq tassami idrætslinje toqqarpat timersorneq saniatigorniarlugu. Arsartariaravit? Aap. Timigissarneq arsarnerlu taakku aalluttorujuuakka taava taanna toqqarpara imaattoq. Ilinniaatigalunga timersuutit ingerlakkusukkakku. Taavalu uku anguniagakka eqqarsaatiginerullugit. Suut anguniagakkit? Soorlu timersorneq aallutiinnarnissaa. Taavalu una naammassigukku eqqarsaatigaara Danmarkimi ilinniariarnissaa timersorneq idrætshøjskole. Wow. Misissuinikuuit atuarfimmi? Aa, kammalaatima oqaluttuunnikuugaanga. Ja. Tassaniinnikuugami. Taava pilerinarsaagisalluni. Ja. Tassa assigiinngitsorpassuarnik oqaluttuunnikuugaanga tassunga tunngasuni. Ja, ja. Torrak. Tassa timersornermimi suut angorusukkakkit, tassami idrætshøjskolerniarputit. Aap. Taava arsarnermi arlaatigut aamma annerusumik angusaqarusuppit? Aap, imatut taamani assut landsholdimi peqataasarnissara angorusuttorujuuara. Taava taanna siunertarinerpaallugu. Taanna. Wow, massakkumi qanoq ingerlavit? Tassa imaat qanittukkunni landsholdi samlingimi ilaagaluarpunga, taava kisiat ajoraluartumik skaderamma. Taava peqataasinnaajunnaarlunga. Okay. Ajunngilarmi. Immaqami tulliani ila. Ingasaal. Nå, timersortarnerit eqqartulaareeriaratsigu taavalu ulluinnarni sulerisarnersutit. Erniinnannguaq eqqagassanik katersinikuunerit taavalu taanna kinguaassiuutitigut pinaveersaartitsinermi peqataanikuunerit. Aap. Eqqartulaarumaarparput. Siullermilli Maali Issiavimmi allanngortitsisoq takulaassavarput. Jep. Takulaariartigu. Aallaat paasivarput sunaluunniit atoqqinneqarsinnaasoq, aaqqissorneqarsinnaalluni allanngorteqqinneqarsinnaasoq. Ingasak. Nuuvan. Nå, Kilaasi. Tassa illit Facebookimi ingerlaarnikuuvoq eqqagassanik katersissutit. Aap. Sooruna katersissutit? Taamani aallarteqqaarpunga, katerseqqaarpunga 2019-imi. Inersimasunut GM-ernikuullunga. Taava Ilulissani uterama. Taava tassani timersooriarlunga, atuariarlunga eqqarput takusarnikuuakka assut eqqagassaqartoq. Taava GM-ereerlunga susassaaleqillunga sapaataasoq silaannartoq. Taava tassani eqqarsarnikuugama immaqa eqqatsinni eqqagassanik katersilaarniarlunga. Taava tassani puussiarsuarnik pisiniariarlunga, tassa katersooriornikuuvunga. Taava maanga ilinniariarama taanna ingerlatiinnarlugu. Taava ingerlavoq. Wow, ingasak. Qanoq tassa taamatut isumassarsiarisimavit susassaaleqillutit? Arlaatigummi kingorna tassami Facebookimi ingerlaalertaat kingorna. Ikiorneqalerpimmi taava taamatut? Naa, tassami soorlu kisiat maani katerseqqaarama imaattoq. Assut inuit saneqquttut nersualaarnipput taava aamma ataasiarluta imaattoq. Pujoralaasakkamik. Aasariartornerat taava ataaseq imaattoq. Immaqa biilinik takullattaasimallunga. Taava tassani naammassiartulerlunga aggertoq. Sunaaffa sodavandimi qilikkullunga immaqa. Ja. Tuninga. Taavalu kingorna imaattoq. Anaanaq meeqqallu pingasut paaralugit puussiarsuarmik atorumaariarlutik tassani katersorujulerpaa. Nuann, torrak. Ingasak, ingasak, tassami. Qujanaq aamma ikiorneqarsimasoq, tassami kaammattuisoqarsimasoq. Taamaasioqqittassamaarpit? Tassa ingerlaterujoorpara soorunalimi aamma allanik taamani tassami sanasoqartarpoq ulloq taanna ataatsimoorfik tamakku kaffi tamakku. Taava kisianni uanga una nammineq kajumissutsimik. So ullulernikuuara. Taanna 19-imi katerseqqaarama taava maanga pigama ulloq taanna. Taava taanna ingerlaterujoortassuara. Ja, ulloq suna? Maajip 9-niusoraara, taava kisianni uku ullut nikerartarami, kisianni sapaataajusoq, soorlu 19-imi 9-niuvoq. Taava 2020-mi 10-ani, kisianni sapaat tamarmi. Sapaat. Ja. Taamatut maajimi sapaatip tullia. Taamatut pajaaq. Ja. Torrak, ingasak. Nå. Aamma kinguaassiuutitigut nappaatinik pinaveersaartitsinermut peqataanikuuvutit. Taanna sooruna peqataavit taama oqarluaannaruma, aperiinnaruma? Imaattoq. Uku immaqa maligassiuinermi soorlu Facebook ingerlaartuni. Taakku timersornermillu ilisimaneqarnikkut taakkuunerusut Facebookimi takuneqartarneq. Taava aperitinnikuuvunga peqataarusunnginnersunga. Taava tassani akuersinikuuvunga imatut ilisimanerpaakkaluarlunga kisiat ikiutaa tassami pinaveersaartitseqasaarusullutit. Ja. Torrak. Inuimmi qanoq qisuariarpa tassami? Soorlu qanoq tiguneqarpa taanna video? Immaqa allallattaapput soorlu. Immaqa qujaneruusallutik tassuuna. Aamma imatut takussaavallaannginnami taamatut ikkussisarneq immaqaluunniit privatimik oqaluttuartuunerusumik taamani Facebookikkut. Taava torragerrappaat soorlu Facebookimi takuneqarsuausalluni, delerneqarluni tamakku. Imatut maluginiarpallaanngilara kisiat allattarput ulluinnarniluunniit soorlu pisukkaanni immaqa ilisarerpasillunga oqanngikkaluarlutik, taanna immaqa. Kisianni soorlu takunikuuara. Ja, taamaasilluni. Nuann. Nå. Erniinnannguaq taanna video takussavarput. Kisianni siullermik eqqoriaateqqaalaarusuppakkit. Uani karsi una tigulaariarlugu. Uumap iluaniittoqarpoq. Isiginnaartut takusinnaavaat sumik imaluunniit sunik imaqarnersoq. Uku immaqa natermik iligallalaariarlugit. Illillu Iluaniittoq eqqoriassavat. Iluaniittulluunniit. Suu. Uku sinaani ammapput. Okay. Pissanganaq eqqussanerit. Aallartinnissaa? Ja, tassa aallartiinnassavat. Kaangia, atisama kaangia. Ja. Perusukkukku. Aa, qujan. Ja. Taannaanna. Ja, taannaanna. Tamakkutoq. Tamakkutoq. Tuungaluarpunga. Nå, aamma taava pinngiinnarsinnaavit. Ja. Tassa kaangisorusunngikkaanni pisariaqanngilaq. Kisianni eqqorpaasumi imaqarnersoq. Nå, nuann. Taanna qanoq misigivit aatsaaginnaq? Aa, isumaqarlunga una naqqaniit attoriarukku isumaqarlunga allarutaasasut. Nå. Taava ujarleqqillunga una eqqumigalugu plastikkiusaat. Ja, sunaana. Nå. Taanna video eqqaallatsiariaritsigu suli eqqoriaanngitsutit. Taanna takulaariartigu. Hej. Clausimik ateqarpunga. 19 ukioqarpunga. GUX-imi ilinniartuullunga. Massakkut oqaluttuutilaarniarpakkit nappaatipalaamik tunillatsikkaluarsimannikuuninni. Taamani kujaninniakujuttaleqqaarama imminut paarissaaq eqqarsaatigivallaartarnikuunngilara. Apereqqaartarnikuunngilanga kujanninnissarlu kisiat eqqarsaatiginartarnikuullunga. Taamani paaseqqaarakku nappaatipalaamik tunillatissimallunga. Assut tupappunga. Ullut amerlalertut assut eqqarsaatigivara qanoq iliussuunga. Kina saaffigissavara. Anaanaga saaffigaara nappaatipalaamik tunillatissimallunga. Taamani anaanama siunnersorpaanga napparsimavimmut misissortikkiartussasunga. Assut tassani pissangavunga aatsaat misililerakku napparsimavimmut misissortikkiartornissara. Paqumigalugu taamannak pisoqarnissaa. Assut taamani imminut unammillerpunga. Eqqarsarlunga soorlu killissara qaangerlugu. Uffa immaqa taamaanngeruttortoq. Ullut arlaqanngitsut qaangiummata napparsimavimmik sianerfigitippunga. Nappaatipalaaq suna pigilersimaneriga. Piumaffigivaagalu nappaatip akiuussutissaanik iisartagassannik aalleqqullunga. Iisereernerma kingorna assut eqqarsaatigilerpara nappaateqaleqqaarninniit misigissutsit suatorsimanerlugit. Sooruna paquminartuusoq. Sungamaanna nappaatipalaamik tunillatissimasunga. Assut aamma eqqarsarnarpoq tamanna. Tullissaanimut nappaatipalaamik tunillatsinnianngikkuma qanoq iliussuunga. Akisussaaffik sumiippa uanni immaqaluunniit ilagisassanni. Aap, kujanninniakujuttaleqqaarluni ingammik puparluni. Tamakku immaqa eqqarsaatigivallaarneq ajorpagut. Taamaammat aamma pisariaqarpoq. Ikinngutit qaniginerpaasat ammasumik tamakku eqqartortarnissaat. Aap, ilisimasakilluni ingammik aamma puparluni. Tamakku eqqarsaatigivallaarneq ajorpagut. Kisianni immaqa suliffeqarfinni, atuarfeqarfinni, imaluunniit ilaquttat kammalaatit qaniginerpaasalluunniit tamakku ammanerusumik eqqartorluarsinnaagaluarpagut. Ullutsinni inuusuttut nappaatipalaamik isiginnittariaasaat suli paqumigineqartartoq takussaavoq. Aap, paasinarpoq paquminartuusoq. Kisianni tamakku pinaveersaartinniarutsigit akisussaaffik uatsinniippoq. Torrak, taamatut reklameerneqartoq, tassami takutinneqartoq, kinguaassiuutitigut nappaateq. Tassunga atatillugu. Illit qanoq misigivit tassani filmiliorneqaleravit? Eqqumigaappoq aatsaat taama siammasitsigisumik oqariartuutigilerlugu. Tassami nalunngilara nammineq akuersinikuullunga taamannak misiginikuusannik aamma paquminarsinnaasumik siammarternissaa, takutinnissaa. Taava kisianni tigulluarneqarnerani taanna toqqissillaannaassapput aallaqqaammut imaanna pissanganarluni, ja. Qanormi taava eqqarsassappat, qanormi taava isigineqassaanga. Immaqa taamatut. Okay. Nå, Clausi, illit arlaannik inuusuttoqatinnut imaluunniit inoqatinnut oqariartuuteqarusuppit? Timersoritsi taavalu ilinniagaqarnissaa. Taava ilaa timersorluni qanoq tarninginnartorujuusarami imaattoq timersorniinnaanngitsoq soorlu imminut naammagisimaammata aamma tamakku qanoq. Aqqusaagassaanusarput taakku. Tassa taamalu illit nammineq aamma ulluinnarni timersortariaraluit. Aap. Taava naammagisimaarneq misiginiassagassiuk immaqa aamma imaluunniit soorlu. Ja, timersoritsi aamma peqqinnartuuvoq. Tassa Kilaasip oqariartuutigivaa tamanna. Sooruna taanna oqariartuutigigit tassami? Illit nammineq timersortariaqarpit? Qanoq timersorneq aqqutaatigut amerlasoorpassuarnik tassami misigisaqartarpunga taava. Taamaammat aamma soorlu allanut timersorneq ajortumik siunnersuutigisartorujuara. Aamma soorlu timersorneq imaaginnannginnami arsarneq immaqaluunniit håndbold tamakku aamma soorlu arpanneq, pinngortitamiinneq. Taava taakku aamma qanoq imaattoq illoqarfimmi pinngortitamiilluni aamma misigisallaanerujussuusarami. Soorlu aamma timersornertai allaanerulaaraluartut. Soorlu nunami arpalluni immaqaluunniit pisulluni. Taava taakku nassiuaruminaattartorujuuvoq soorlu nunamukaraanni aatsaat soorlu nassiuaatissaqartaqarneq, tassami nassiuaatissartaqarnerup tassunga pigaani. Soorlu nammineq takkuteriataartarpoq. Soorlu siunissaq qanoq ittuunissaq immaqaluunniit sumut killippunga qanoq ippunga taakku. Soorlu kisimiilerluni. Wow, torrak. Eqqarsaatigineqanngilaraluunniit uanga taanna soorlu kisimi eqqissaaleraanni. Soorlu qarasaq eqqarsarsinnaalertartoq. Oqariartuutit nuanneq. Nå. Tassa inuusugut tamaanga killeqarami. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit. Qujanaq. Qujanarujussuarlu ilissi aamma isiginnaarassi. Unnuaq atorluarisiuk. Pingasunngorpallu tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye.